¿Qué hubo, bandita? Pues hoy tenemos un 2011 Toyota Camry. Venía para Misfire en cilindro 1. Para este coche hay que sacar el intake porque justo el cilindro 1 es el que está hasta atrás. Y pues bueno, ya le chequé bobina, inyector, bujía. Lo único que quedaba era checar las válvulas. Y ahí les voy a empezar a poner aire. Chequen cómo ya hay pérdida, incluso se escucha y se alcanza a ver cómo burbujea la válvula ahí internamente. Le eché tantito gasolina y ahí está burbujeando. Eso quiere decir que sale el aire por la válvula de admisión. Eso nos genera un misfire en cilindro 1, y aunque cambien bujía, bobina, lo que sea, pues no va a quedar hasta reparar esas válvulas. Y lo que a veces puede ser muy sencillo de cambiar un coil, una bujía, un inyector, pues resulta que es un problema más grave. Y pues así es como checamos que tiene fuga. Le ponemos aire ahí y con esta maquinita ya bien conocida pues sabemos que tiene fuga. Ahí está, claro, el pistón está en punto muerto superior, está hasta arriba, las válvulas están cerradas y ahí no debería de haber ninguna fuga. Pues ahí está, papirrín. Ese es el problema de este Toyotita Camry 2011 y que se ve en bastante buen estado, pero pues no sirve el motor. Hay que reparar esa cabeza. Saludos, banda.